Iate la kupamale dolo, la dipopa'tete kadadian dio tanda ambe'na te dua indo'. Jadi iatu tanda ando'na ko apa sia gopa to. Jadi iate ulunna inde sola tena, la kibena ma'tete kadadian rekke tiong lo pemmanikan. Iato kita keluarga ada mai ta pelisu mai pala. Iate la ma'tete kaparengngesan. Iate ayakna la lu rokko Kabo. Iate la lu lako Sapong Kompi. Iate la lu lako Sapong Talimbu. Kona kaparengngesan to. Leko milapi api bongi dalam. Leko milapi sa. Parengngesan. Lako lako parengngesan. Tua pastor. Sa rantena Torasan. Lako lempanganna Sambolangi'. Rekke mangapena So'rerung. Rokko Kabo. Langngan Bolu Sura'. Langngan mangapena Tangnga Samalele. Tama kalo'tona Ne' Kalimbuang. Lako Sapong Kompi. Lako Sapong Peus, lako Sapong Liu, lako Sapong Ria, lako Sapong Talimbung, lako Sapong Tarunendo. Ya, iato kita sikona kaparengngesan, tapi di sini pala. Iate lakona to ma'parenta. Banda rajina tu mi tangi-tangi. Inda koyong, kok kumande, Pak? Iya. Pada dua mano. Ada anu damai. Iya. Lakona to ma'parenta te. Sa Pak Camat Sangallo Utara. Wakkele' to. Oke, satu. Sa Pak Kapolsek Sangalla'. Tiga. Wakkele'na to. Sa Pak Koramil. Wakkele'na to. Oke. Puskesmas Tumbak Datu. Wakkele'na to. Kantor pertanian. Wakkele'na to. Makasih, sayang, makasih. Dokter. Oh, yang lu marapat soalnya. Iate lakona passikolan. Sa iari di tama na den mantunu tedong. War kala mantunu tedong kita tama yang sikola. Tamale ndaka jaman. Halo. Iate rektor seminari Borong. Buka itu guru-gurunna jo. Buka itu guru-gurunna. Kalambang mi tallu tu gurunna. Halo, itu sama. Gurunna to. Awas. Oh, rektor seminari Borong. Kepala SMP Katolik Sangalla'. Angka 10 to gurunna. Buang 10. Kepala SD Buntu Salombe te. Gurunna. Ani 10 lako gurunna. Kepala SD Buntu Salombe. SD Buntu Salombe. Oh, SD Salolo, iya. SD Buntu Salombe tadi, SD Salolo, nanti tu gurunna. Gurunna. Oh, SD Salolo to. Kepala TK Immakulata. Buang. Oh, alani gurunna. Titi patas satu. Dah dua. Oh. Di sana panas. Anu, salah, sebelah. Di sana, di atas itu panas, panas, panas. Kepala TK Pertiwi. Gurunna. Lani. Ai, bisa gurunna. Ada siapa sekolahna? Kepala TK Betani. Oh, benni gurunna. PAUD. Oh, gurunna to. Oh, pa sara ni, aku minta tambah itu pas sekolahnya to, kita guru saya kok bantu. Oh, ditelepon, oh, terus semangat. Ayo, mari, Kak. Mari, Kak, kukasih ya.